Yo les gars, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Ce coup-là, elle est un peu particulière. Ce coup-là, ça sera pas sur les jeux. Ce coup-là, ça sera sur... je vais vous faire montrer comment faire le bruit d'une voiture de course. Déjà, je vais vous faire montrer qu'est-ce qu'il vous faut. Il vous faut une canette. Ça peut être une grosse ou une petite canette. N'importe quelle. Ta bouche. Écoute ta vidéo et laisse-moi tranquille. Après... Sylvain, s'il te plaît, tais-toi. Oui, tu peux me faire ça, je m'en fous. Et il vous faudra un verre pour verser le... Et on vit ça couler. Le Schweppes à l'intérieur. Déjà, Ça coulait. vous ouvrez la canette. Après, deuxième étape. Vous versez le contenu de la bouteille. Voilà. Tiens. Merci. Je peux le boire. Et là, après, Tu peux le boire? moment du pliage. Oui, tu peux le boire. Il n'est pas varié. Et là, maintenant, vous pliez pour tel... Non, déjà, vous enlevez la petite opercule qui est juste là. Je sais qu'est-ce qu'il va faire. Il va faire un bout de rallye. Ta bouche, toi, ça, ils vont le savoir. Après, là, vous enlevez délicatement. Faut qu'il n'y ait pas l'autre petit bout avec. C'est un sens, même s'il y a le petit bout. Tiens, voilà. J'ai enlevé complètement, regardez. Il est là. Ah putain, tu l'as pété complètement, toi. Ouais. Là, il y a le morceau comme ça, tu viens. Oh! Et il y a le morceau de mon petit frère. Et le morceau de mon cul. Arrête, tu vas. Après, là, si vous voulez, vous pouvez les rassembler. Voilà. Comme ceci, de tel qu'ils puissent pas s'enlever. Si bien. Moi, il y a En plus, ça peut couper, là, les morceaux, là, ici. Voilà. Car il a fait tomber. Ça peut couper. Là, vous pliez, là, comme ça. Regardez. De tel que la canette soit comme ça. J'ai encore besoin, vous pliez encore un peu. Voilà. Après, il faut que la canette soit comme ça. Après, vous soufflez ici, là. Ici, tout autour de ça. Et là, vous faites ça. Oh. Ah mince. Désolé, ça ne fonctionne pas là. Mais ça serait le bruit de voiture de Nani. Le super palin. Le super lapin. Ouais. C'est chiant. Sinon, vous la mettez à l'envers. Voilà, c'est tout pour la vidéo. On se retrouve. À plus.